สุดสุดได้บอกว่าน้องคนนี้บ่านี่ชีวิดีโอผ่านปีระเบียบในการชวบกล้องสวัสดิภาพนี้บางคนเนี่ยนี่มาบอกวิ่งบางคนมาอีวิชเนี่ยเนี่ยมาบอกวิ่งอีสวิชนี่บอกชั้นนี่บางคนให้กล้องนี่วิ่งជាពេតកាមេរ៉ាដាក់លើតុអីចឹងណាសម្រាប់យើងអាចនិយាយបានអាចហៅថា record អីក៏បានដែរបាទហើយវាមាន port សម្រាប់យើងនេះខ្លាញ់នេះយើងដោតខ្សែអ៊ីនធឺណិតចូលហើយទៅនេះខ្លាញ់ដោតភ្លើងមកព្រោះវាអត់មានថ្មទេកាមេរ៉ាមួយហ្នឹងហើយកន្លែងដាក់ memory បងប្អូននៅខាងក្នុងហ្នឹងបាទអានេះកន្លែងនិយាយមិចសម្រាប់យើងនិយាយទៅកាន់មនុស្សម្នាក់ទៀតចឹងណាបានន័យថាឧទាហរណ៍ថាអ្នកដែលប្រើកាមេរ៉ាមើលយើងនេះគេប្រើទូរស័ព្ទបាទអញ្ចឹងគេនិយាយមកលឺក្នុងកាមេរ៉ានេះចឹងដល់ពេលយើងនិយាយតទៅអ្នកដែលប្រើ app ហ្នឹងគេយើងវាស្រូបមិចសលេងតាមហ្នឹងបាទហើយនេះបងប្អូនកន្លែងដាក់ memory វាបងប្អូនរុញវាចេះមកនេះនេះបងប្អូនឃើញនេះអាហ្នឹងជាកន្លែងដាក់ memory របស់វាបងប្អូនបាទអញ្ចឹង memory ខ្ញុំដាក់ឲ្យបងប្អូននេះខ្ញុំជួយឲ្យបងប្អូនមើលចាំតិចបងប្អូនបាទយើងចុចវាមកវា load មកនេះនេះបងប្អូននេះ memory ហ៎រៀងច្រេះបន្តិចបងប្អូនបាទខ្ញុំដាក់ចោលនឹងយូរលើខ្ញុំដាក់ចូលវិញបាទយើងដាក់មើលទៅបាទសកាត់វាឲ្យលឺប៉ឹកមកហើយបងប្អូនដាក់រុញវាចុះមកក្រោមវិញមកហើយខ្សែសាករបស់វាដូចជាសាករបស់ទូរស័ព្ទសេរីមុនដែរបងប្អូននេះនេះក្បាលចេះនេះនេះបាទអញ្ចឹងក្បាលរបស់វាអញ្ចឹងយើងដោតវាចូលត្រង់នេះមកបាទហើយមកខាងទៀតយើងដោតចូលភ្លើងព្រីដុំសាកយើងមកនេះចាំខ្ញុំបង្ហាញនេះដុំសាកទូរស័ព្ទយើងធម្មតាហ្នឹងឥឡូវខ្ញុំដោតវាចូលហើយខ្ញុំដោតចូលព្រីភ្លើងមកបាទដោតមកវាលោតភ្លើងក្រហមមកបងប្អូននេះโอเคហើយចំណុចបន្ទាប់ខ្ញុំនឹងបង្ហាញបងប្អូនអំពីការ connect វាមកកាន់ទូរស័ព្ទបងប្អូនឥឡូវវាកំពុងដំណើរការបាទអូខេចាំតិចបាទឥឡូវខ្ញុំចុច reset វាមួយសិនបងប្អូនដើម្បីច្បាស់ថាវា reset អស់ចឹងអាទៅនេះប៊ូតុង reset ហ៎បងប្អូនមកយើងចុចវាជាប់មកបាទនេះវាប្រាប់ថា reset successfully បាទហើយយើងទុកវាផ្លែតមកបាទហ្នឹងយើងទុកត្រង់នេះមកបាទឥឡូវវាកំពុងដំណើរការបាទចាំតិចមក ណែឥឡូវវាប្រាប់ហើយយើង configuration តាមអេបរបស់វាបាទឥឡូវខ្ញុំបើកទូរស័ព្ទនេះខ្ញុំដោនឡូតឲ្យបងប្អូនបាទនេះបងប្អូន search ត្រង់នេះមកនេះ search ពាក្យ EVIS នឹងមកបាទយើង install ហើយយើងចុច open បាទ open មកបងប្អូន sign up មួយមកបាទខ្ញុំ sign up ជាមួយ Google account របស់ខ្ញុំបាទហើយនេះឈ្មោះបាទខ្ញុំភ្លិកមកហើយចុចអូខេបាទអញ្ចឹងយើងរងចាំបាទនេះយើងមើលមកឡូបាទត្រង់នេះឬប្រទេសបាទអញ្ចឹងយើងកម្ពុជាយើងសាវមក continue មកបាទ go to enable បាទទៅនឹងបានន័យថាយើង enable វាសិន enable ចាំតិចបងប្អូនខ្ញុំមើលត្រង់នេះតិចសិន location នេះហ្នឹងខ្ញុំមើលសិនបងប្អូន
bà mánh dương vì ở tại in bó tay nhầm chạy tới vì ở miền này vắng mà chẳng nó về vì tranh tiền đối với bằng phone chạy lại add device ní tập máu dương do lỡ kê bằng phone mà bỏ dương camera hãy chạy ok má lâu má mà ok mà chẳng dương scan mà scan này vì ao scan nơi bạc scan QR code in the device body or quick start này nên là con cầu này dương mình QR code này bằng phone này bà chẳng dương scan mà bà scan bà này bà này chỉ lấy tủ sắp chỉ mê lấy bà dương mà chẳng là này việc làm thà nâng việc cho môi anh này account nâng lấy tủ sắp đi hỏi bà chẳng dương apply mà kênh xa tiết bằng phần ok mà submit chữ submit mà I confirm chăm tích bằng phần việc gặp phần tái search bà ok mà nâng vì đại bì à connection dương cho lượng món á chẳng là lấy việc cần đặt bàn chụp cháy dân cho chị đi ad như mắt ok power on vì xua dương thà device đại dương trong chụp nó việc bà gọn chẳng này dân cho thịt mùi máu hay chụp nịch mà bà trong cái video trong cái chạy dương tha nè camera dương thử chụp cho mùi nâng wifi hay tu sạp dương có thử chụp cho mùi wifi đài và internet và chẳng dương chơi start nó bà ok thịt mùi thiệt máu là indicator flash blue ní chụp open mì máu hay chụp lại mì máu và nếu dùng vay password wifi bằng phone mà wifi bằng phone và phone gặp ra chmu ấy bằng phone vay mà năng việc chụp từ cánh camera và dưới này mà cái bố với bọn bà lại dùng vay chọc hay dùng chụp lệnh máu chụp ngạch máu dương rung trăm tích bạn dương chụp khẩn ngạch máu nè chụp cái lại bút tông khẩn ngạch nhé chụp phải trăm tích bằng phong thì gặp phong tài vừa rồi ok mà dương chụp khẩn ngạch máu ok trong đi bóng phô và dừng giờ mũi nào có bán đấy bóng phô là nắng đã liều vì nhiều rùm á bà chuyện này tiền máu việc rạp camera việc rạp thà dừng cần đại chùa bởi bà là việc cập bóng ta và việc rạp thà password thử hỏi ok lấy chào bà nè việc ngồi khơi nhau có bóng thò đại bà tập phần nắng bóng phôn mà dừng cho nịch máu ok phần nắng rồi hỏi bà chẳng dừng ai pra bà nè bà dừng bà vợ dừng ai bà nó bóng phôn bà automation bà chăm tích bán rằng đi mơ cái lại nít thì sẵn ca khẳng định wifi cho bài bóng phôn à rằng đi bóng phôn
Rồi bây giờ khi này hai nè, bọn bọn khơi nhá lấy nhóm bài camera này tên nó hả? Ông bọn khơi bà chẳng nè, khơi nhé. Ok, lấy dương xa bằng vai vì mình một đó. Vì mình cái lại nhà dương cho vải một phần mà, ok. Chẳng riêng ai bùng vơ camera bàn lấy nhóm xa tên này dây mà đón nè chị lưu microphone nó hay chết ok nè wow chơi giả lộ hello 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 mỗi pi bảy bà lư ấy và trong phần năng ba vòng phone sẽ cả tam đàn từ sân hàng video đặc biệt này cá khẩn nịch bản camera sự vật tập hiệp nít mọc chỉ mùi nâng ép tu sạp bởi dường mà chẳng sân không mong phone ai thử bán và hơi và cho chất chui subscribe channel mẹ mùi phóng bạn chụp nếu video rồi bye.